guys. Wah, pelanggaran namanya nih, kita belum rakit sudah strike lagi kan? Oh, strike lagi dia Om. Aduh. Siapa ini mengganggu sekali. Mantap Om. Mana Om? Kasih lihat di sini dulu. Ini mengganggu sekali punya siapa ini? Wih, mantap. Strike kedua Om Nunu. Lanjut. Cantik Bu. Ini terus yang dapat ya Om. Loncat dulu ya, loncat dulu Dad. Loncat kan. Lumayan besar. Lumayan besar teman-teman. Mantap. Mantap. Kok aku jadi malas langsung ya. Sama. Gimana Dad? Mantap Om. Oke. Dalam Om. Bisa dilempar lagi dong. Oke. Lanjut. Baru tarik lagi. Strike. Om Deddy strike Bung. Ikannya kita lihat teman-teman. Lompat dong. Lompat guys. Malah maju. Woi. Sampai 5 detik. Udah sampai 5 detik, strike lagi. Tipis lagi guys. Mantap Om. Baramundi guys. Baramundi. Lanjut. Lanjut. Oke, Om Deddy lagi hoki teman-teman. Strike lagi. Mantap dalam. Dalam ya. Bisa. Mantap. Guys, ini dia guys namanya Baramundai. Baramundai. Berapa kali sudah? Oh, 10-an lah. 10-an ya. Coba angkat dulu, angkat dulu. Ada 1 jam kayak ini? Oh, enggak sampai. Enggak sampai 1 jam ya? Setengah jam segini gila. Jam enggak. Anjay. Hitung detik guys. Oke, kita mancing lagi teman-teman. Ini harinya Mas Deddy kayaknya. Amin. Oke, lanjut. Trek lagi dia Om. Aduh. Eh, pejaku tuh Mengganggu sekali. Mantap. Mantap Om. Om, kasih lihat di sini dulu. Ini mengganggu sekali punya siapa ini? Wih, mantap. Strike kedua Om Nunu. Lanjut. Aku tuh. Rezeki ngamplok. Masya Allah. Kok masuk dalam ini? Kena bawahnya. Kena bawahnya. Lihat guys. Nah, kena di bawah. Masya Allah. Ya lanjut. Kenapa orang ini terus yang dapat ya Om? Loncat dulu ya, loncat dulu Dad. Loncat dulu. Mantap.